Nga na ka liang yong nga, sñiaw dap da ka jingkmen wa khroo ha. Deiwa e khublei la i kini ki EC ka yong i, ha ka jingyalam ka yong ma Thombor Shiwat. Bad khamtam la ya u ma Khain kamwa u in charge jingtoh wa kani ka elaka. Lane ki officer, e khublei lang ya ki waroh. Wa hadooh wa ye ki u pynman ya kani ka Dolloi, khamtam hapoh ka elaka yong i ha Shangpung. Kam ong na ka wi ka por, ka wi ka por, nga la dooh wa man kam MDC. Jooh kynmaw wa ki, neibhah jooh ya klam ha, wat khmat CM. Ini chibet nga sñiaw than kamwa mut ko i u pep la em hi. Taw ni tæ ki por la nga rap sñiaw i rap ya klam jur ya ki para MDC, khamtam ya ma Khain kamwa toh u in charge. Lane ki officer. Tæ man ya klam wa ki, tæ ong ki toh la ka da man hi le, yow pynman bha i ka chirup yong ka elaka Nartiang. Tæ jooh i por, tæ nga hi tæ por la em em bu sñiaw nud amo u ong na jan da u man. Tæ tar hadooh itu ka 3 4 tarik yong uni u bnai. Da sñiaw kmen na wa da man skhiat la. Tæ Tama ong phi lane mo da dap da 8 snem lane duna lane tam, lama lama la da tam la duna. Wa da dooh i kam i u Dolloi. Nga hapoh constituency yong nga kam u MDC le. Kiwa em la ki 3900 tam lane duna 4000. Tæ lada man jooh ko wa pynman ya ki kam ki nongmihkhmat ha jingtoh wa kani ki candidate Dolloi, em ki le ngut. Le nga na ka liang yong nga em u em kata ka machine ko ong na u kyrchan ya u tu, kyrchan ya u tu. Nga sñiaw o tangwa man ko, tangwa yoh Dolloi, tangwa yoh Dolloi ki yong ka elaka Shangpung. Nga em ka jingkmen yong nga. Bad chibun i le ki mo, ki nongkyrchan ki yong nga, ka por dep. Ha kani ka por ong ya nga, me le nong lai. Nga dang ong ya ki chong ki bai ba. Nga khan lada jop, lada rem ki le sñiaw yong nga. Tæ, kat de kam tæ. Tæ nga im ye, em hero toh nga ya canvass Dolloi, ngam ya canvass ya wa ki. Ni ma en lai yo ka sur paidbah kat su yow toh wa su man ki.